Beyaz. Beyaz bir çiçek ararız. Bu değil. Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. İyice bakasın Cerkutay Bey. Hele bir bakasın. Buna benzer miydi? Ya bu? Değil. Bu da değil. Hatırla Cerkutay. Hatırla bu. Yine Lego'yu kazar Zalattin Bey. Bacım dayanamayacak. Başka çaremiz var mıdır Mehmet Bey? Sana derim. Her şeyi denedim ama yok. Başka çaremiz yok. Hızlanmamız gerek. Haydi. Haydi. Buna benzer. Buna benzer. Buna benzer. Tam bu da elver. Bunun daha çiçeklisi. Bilirim, küçüklüğümden bilirim. Her zehre şifadır derlerdi. Akrep otu mu dersin sen? Akrep otu bu. Buralarda bulunur. Tezinden de alalım. Atların orada buluşuruz haydi. Şifa bu dersin ha. Bacım kurtulacak. Kurtulacak Allah'ın izniyle. Oh. Bulacağız. O iti vurmayaydın. Bunların hiçbiri olmayacaktı. Canıma kastedilmesinin, Candar Bey'in şehit edilmesinin, kızımın vurulmasının sebebi sensin Osman.